Hai, hello dan apa kabar? Saya Muhammad Suhaimi bin Ahmad 273991 dan hari ini saya akan membentangkan inoculation theory yang terkandung dalam subjek media theory. Mari kita bincang. Inoculation theory merupakan teori psikologi maupun komunikasi sosial. Ya, karena teori ini menerangkan mengenai sikap ataupun kepercayaan yang dapat dinilai. Teori ini telah menjelaskan bagaimana sesuatu sikap ataupun kepercayaan dapat dilihat dan dikesan sama ada melalui pujukan daripada sesiapa ataupun terpengaruh daripada mana-mana pihak. Teori ini telah dihasilkan oleh ahli psikologi sosial yaitu William J. McGuire pada tahun 1961. Telah mendapat ide untuk menghasilkan teori ini melalui istilah perubatan yaitu vaksin. Beliau telah menghasilkan inoculation theory di mana teori ini dapat mengatasi bagaimana seseorang individu dapat melawan diri bagi melindungi diri dia sendiri. Teori ini juga dicipta adalah karena disebabkan Perang Korea. Otak tentara-tentara Amerika Serikat telah dicuci selepas berperang dengan Korea pada waktu itu hingga mereka tidak boleh berbicara dan menyuarakan pendapat mereka. Ahli psikologi berpendapat bahwa setiap individu mempunyai hak mereka tersendiri. Teori yang digunakan untuk menjelaskan sesuatu perkara pertama ialah post-positivis, yaitu sebuah ide bahwa pengetahuan hanya diperolehi melalui empirical di mana ia dapat dilihat dan diukur serta dikaji melalui kaidah saintifik. Yang kedua ialah empiritif berkaitan mengenai bagaimana seseorang individu maupun masyarakat mencipta makna di dalam kehidupan seharian mereka. Setelah kritikal, ini dapat dikaitkan bagaimana penyelidik menjalankan inisiatif bagi memperjuangkan sesuatu perkara dalam membentuk sebuah masyarakat bagi mempertahankan keadilan masyarakat. Keempat adalah normatif, sebuah tindakan dalam membuat sesuatu keputusan yang dapat memuaskan hati di mana keputusan tersebut merupakan keputusan yang ingin dilakukan oleh pembuat keputusan itu sendiri. Seterusnya kita kepada ide utama dan prinsip. Yang pertama ialah pendedahan pilihan. Hal ini untuk mengkaji kekentalan melalui tindak balas daripada seseorang individu terhadap sesuatu pujukan. Menurut William, di mana seseorang telah diberikan pendedahan untuk membuat bantahan apabila seseorang individu tidak mempunyai kekentalan yang kuat untuk bertahan. Seterusnya kita kepada konsep turisme budaya tidak dapat dinafikan seperti yang kita ketahui secara umum hampir semua masyarakat tidak mempunyai pegangan yang kental maupun mendapat motivasi daripada mana-mana pihak. Ini menyebabkan jiwa mereka lemah dan kental mereka tidak tinggi untuk mempertahankan sesuatu perkara yang dihadapi oleh mereka. Yang ketiga ialah inoculation theory adalah menggunakan analogi imunisasi tubuh di dalam diri untuk mengesan virus maupun jangkitan yang terdapat dalam badan seseorang. Misalnya, seseorang individu yang dijangkiti virus akan diberikan suntikan untuk membantu seseorang individu agar terus bertahan dalam melawan jangkitan tersebut. Menurut William, seluruh masyarakat mesti dilatih secara kognitif, yaitu proses mental yang melibatkan perhatian, ingatan maupun penyelesaian masalah yang merangkumi sikap dalam memproses minda manusia. Berikut merupakan rajah yang menerangkan proses dan perkembangan yang dapat dihubung-kaitkan dengan inoculation theory. Terdapat banyak faktor yang kita lihat di sini. Mari kita kaji satu persatu. Di sini kita dapat lihat bahwa William sangatlah jenius dan sangat bijaksana. Terdapat 4 elemen untuk menghasilkan inoculation theory. Yang pertama ialah threat. Penerima yang menerima message haruslah mempunyai anggapan bahwa setiap message yang diterima merupakan sebuah ancaman yang dapat mengancam individu tersebut. Yang kedua ialah delay, sesuatu yang diperlukan untuk mengukuhkan pendirian keputusan dan sikap seseorang individu. Ketiga ialah reputational preemption, digunakan oleh penerima untuk memperkuat sikap terhadap perubahan yang berikutnya. Manakala yang terakhir ialah involvement. Penglibatan dari seseorang individu dengan sesuatu masalah dapat menentukan sama ada proses inokulasi berkesan ataupun sebaliknya. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih kerana menonton video ini. Jumpa lagi.